Lawv yog cov kuv tej num no kuj ho kom kuv los sawv saum no. Kuv ho yog xwm yuav los lwm xub lub xub tooj nrog lub xyoo los mus no los kuv ho yuav sawv tshaj nej cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus los nej sawv daws ho zam lub txheej pub na. Cov no yog peb Hmoob ntau tsawg los yog peb Hmoob tau kev ntseeg, tab txawm hais tau siab tau tis tau li cas los nej cov ua niam ua txiv ua pog ua yawg cov coj noj coj ua sawv daws ho zam lub txheej pub na. Thaum kuv pib ces nej mus tau na. Hnub no yog hnub xyoo laus los xaus ob txhiab, nim no 25 los xaus rau hnub no kuv yog Hmoob Ntxwj Hmoob Laug. Hnub no kuv yuav tuaj lwm no kuv tsis lwm kuv ib tuam cuab kwv tij neej tsa leej hlob leej yau, tsuj niam tsuj txiv ntuj tsuj tub tub ntsuj ci mi plig tub plig txiv plig niam plig txiv. Hnub no yog kuv tuaj lwm no lwm niag vij sub vij sw vij dab vij vog, tuaj lwm luag hais tias niag vij tsoom ntsej siv tsoom muag vij poob teb siv poob chaw. Hnub no kuv yuav lwm no kuv lwm sub dub sub tsoog kuaj txawg las nyag hleb tsam hleb tsaws kua ncauj iab kua muag daw kab tsim siab cev tsim plawv. Yuav lwm tus vij tshom niam swb tshom txiv vij tshom tub swb tshom kiv, tus vij hov tshom tub swb tshom roog, tus vij puas cuab swb puas yim, tus vij poob thab swb poob tsev vij luag hais tias poob zeb swb poob ca, yuav lwm tus vij luag hais tias poob tsheb swb poob tsag, yuav lwm cuaj haiv mob cim haiv ntsaj cuaj haiv mob cim haiv nkeeg, yuav vim tus vij plaub vij ntug vij xais vij lus, yuav lwm luag hais tias tus sub tawg sub tsha, yuav lwm tus kawg lwm tus kab tsim siab kev ntsim plawv. Ntawm peb haiv Hmoob los yog ib tuam cuab kwv tij neej tsa tus hlob tus yau nyob hauv Winnebago County no, yuav lwm luag tias nrog lub xyoo laus mus xyoo laus los xaus hnub no lawm kuv yuav lwm nrog lub xyoo laus mus rau hnub cooj hli kawg. Luag tias kom mus nrog kom peb haiv Hmoob los yog peb tsev Hmoob nyob hauv nim no Winnebago County no kom tsuas ntsib txoj kev qab nyob zoo luag hais tias xyoo laus no txhua tsav txhua yam kab tsim siab kev ntsim plawv, hleb tsam hleb tsaws kua ncauj iab kua muag daw kab tsim siab tsim plawv, tus vij tshom tub swb tshom kiv vij tshom niam tshom txiv, vij dab vij npog luag tias sub tawg sub tsha, kev ntsim siab hais lus tsis sib haum los yuav muab lwm nrog lub xyoo laus mus rau hnub cooj hli kawg. Xyoo laus los xaus lawm hnub no yuav los mus lwm txhua tsav txhua yam yam phem yam tsis zoo ntawm ib tse 20 leej neeg hlob leej yau, tus hlob tus yau, txhua tsav txhua yam yuav muab lwm nrog lub xyoo laus mus rau hnub cooj hli kawg, kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom, yuav mus kom txog luag hais tias rau ntsaj tau qhov ntsaj qho yuav mus rau nim no ntxeev ntuj nraum ub ntxeev ntuj tsis muaj hnub ntxeev ntuj nraum i ntxeev ntuj tsis muaj hli, yuav mus lwm luag lwm mus rau hnub cooj hli kawg luag tias lwm cuaj haiv mob yim haiv ntsaj cuaj haiv mob yim haiv nkeeg, lwm tus vij poob teb tsis poob chaw, tus vij luag hais tias nim no plaub vij ntug vij xais vij lus, niag ntaj thiab qhov niag ntaj thiab tiam, mus rau nrog lub xyoo los mus rau hnub cooj hli kawg, mus kom txog luag tias rau ntsaj qho kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom xyoo laus tas lawm txhua tsav txhua yam, yam tsis zoo, luag muab xaus mus rau lub xyoo laus mus kom tag kom peb ib tse 20 leej tuaj tsib 16 tus neeg hlob leej yau ib tuam cuab kwv tij neej tsa nyob rau hauv Winnebago no kom tsa ntsej sib tsa muag kaj tsa ntsej sib tsa muag huv, kom tsis ntsib mob tsis ntsib ntsaj, kom mus laj fab kom mus kaj thub fab kom mus huv mus laj fab kom hmab tsis cawm tes thub fab kom hlua tsis cawm taw. Xyoo laus los xaus lawm mas yam phem yam tsis zoo, muab phau nrog lub xyoo laus mus na, kom luag hais tias ib tse 20 leej tuaj tsib 16 tus luag hais tias kom nyob hauv nim no tuaj lwm no mas lwm sub dub sub tsoog, txhua tsav txhua yam, kab tsim siab kev ntsim plawv txhua tsav txhua yam kom nrog lub xyoo laus mus kom peb haiv Hmoob los yog tsev neeg nyob hauv Winnebago County no kom tsa ntsej sib tsa muag kaj tsa ntsej sib tsa muag huv kom hmab tsis cawm tes kom hlua tsis cawm taw, kom sawv daws ho ntsib kev noj qab nyob zoo. Lub xyoo laus no txhua tsav txhua yam yam phem yam tsis zoo yam tsis xav tau kom poob nrog lub xyoo laus mus, yam tsis xav ntsib kom nrog lub xyoo laus mus, kom mus tag ib thiab kom luag tias nrog lub niaj mus kom ntsiag txiaj nrog lub xyoo mus kom nrog ntsiag moo, mus thawm xyoo kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom, kom mus rau hnub cooj hli kawg mus rau ntuj tau qhov teb tau nrog rau ntxeev ntuj nraum ub ntxeev ntuj tsis muaj hnub, ntxeev ntuj nraum i ntxeev ntuj tsis muaj hli, kom mus rau hnub poob kom mus rau ntsaj qho kom ntsej tsis hnov kom muag tsis pom kom peb haiv Hmoob kom ntsib kev kaj ntug rov tag tsis tawm.